Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 25 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 30 центнерпе танлашать. Вырма ӗҫӗсем пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Вӑрнар, Красноармейски, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 35 центнер. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтарма пуҫланӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 38 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 222 центнер. Пахча ҫимӗҫе 20 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 94 пин тонна утӑ, 250 пин тонна сенаж тата 44 пин тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 64 пин гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. Ларура вӗрентӳ тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн ятарлӑ комисси республикӑри шкулсемпе ача пахчисем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслет. Чӑваш Енри шкулсем пӗлӳ кунне хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Хӑш-пӗр вырӑнта ҫеҫ вак-тӗвек ӗҫсем юлнӑ. Хӗрлӗ автан ташласан пушар сигнализацийӗ ӗҫлет-и, ҫулӑма сӳнтерме ятарлӑ хатӗрсем пур-и, видеокамерӑсем лартнӑ-и? Пӗлӳ ҫуртне кӗрекенсене шута илмелли йӗркене, столовӑйсене тата медицина пӳлӗмӗсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтернине ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. 2017-2018 ҫулсенче Чӑваш Енри шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлеме хыснаран 530 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Иртнӗ ҫул шкулсем тӑвассипе федераци программи ӗҫлеме пуҫланӑ. 2025 ҫулччен республикӑри районсемпе хуласенче 33 ҫӗнӗ шкул тума тата юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.